Tohum ektiğinizde karıncalar hepsini gelip taşıyor mu? Benim yıllardır uyguladığım çözüm şu. Ekerken toprağın üzerine biraz odun külü serpiyorum. Kül hem karıncaların sevmediği bir ortam oluşturuyor hem de toprağa mineral katkısı sağlıyor. Bir diğer püf noktası da toprak nemi. Karıncalar kuru toprağı daha çok severler. Nemli toprakta hareket etmekte zorlanırlar. Bu yüzden çimlenme döneminde toprağı sürekli nemli tutuyorum. Benim bahçemde bu iki yöntem yeterli oluyor. Eğer sizin bahçenizde etkili olmazsa diğer yöntemleri açıklamaya yazıyorum. Siz de kendi yöntemlerinizi yorumlara ekleyin. Hep birlikte öğrenelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, takip etmeyi ve kaydetmeyi unutmayın.